פיין, אונז האלט מיר דא דף כ ה עמוד א' די משנה, און נישט וואס חיים אברהם שמריך און ישראל דוד זאגט די הייליגע משנה, טהור בכלי עץ, טמא בכלי מתכות, טהור בכלי מתכות, טמא בכלי עץ. איז אונז רעדן מיר אביסל ווייטער פון טומאה וטהרה, נעכטן האבן מיר גערעדט פון די חילוק צווישן כלי חרס און אלע אנדערע כלים, און היינט גייען מיר רעדן די חילוק צווישן כלי עץ און כלי מתכות. יעצט וואס איז די חילוק? תנו רבנן, גולמי כלי עץ טמאים, פשיטיים טהורים, גולמי כלי מתכות טהורים, פשיטיים טמאים. okay, ס'איז דא עפעס וואס הייסט פשוטי כלי עץ. וואס איז פשוטי כלי עץ? א two by four. דאס איז א כלי עץ וואס איז האט נישט קיין תוך. יא, האט נישט קיין האט נישט קיין האט נישט קיין כלי קיבול. אזא זאך איז טהור, נישט מקבל טומאה. א כלי עץ וואס האט נישט קיין תוך איז נישט מקבל טומאה. so דאס איז פשיטיים וואס זענען טהורים ביי כלי עץ, און ביי מתכות איז עס טהור. אויב דו האסט א בלעך פון אייזן איז ער מקבל טומאה. so דאס איז די חילוק, דאס איז איין חילוק. א. ניין, נישט פארקערט, אזוי האב איך געזאגט. א פשוטע כלי עץ איז נישט מקבל טומאה, און א פשוטע כלי מתכות איז יא מקבל טומאה. דאס איז בנוגע פשיטיים. נאכדעם איז דא גולמים. גולמי כלי עץ זענען יא מקבל טומאה. וואס איז א גולם? so א גולם איז א זאך וואס איז נישט פארטיג. מענטשן מיינען אז א גולם מיינט עפעס א טיפש. א גולם מיינט נישט דאס. א גולם מיינט עפעס וואס איז האלב, וואס איז אינמיטן די process. ס'איז נישט אינגאנצן, איז נישט אינגאנצן יא דארט און נישט אינגאנצן נישט דארט. וועגן דעם א גולם, איינער וואס רעדט אריין ווען א צווייטער רעדט למשל, איז געווען דא נישט לאנג צוריק, אבער א גולם מיינט נישט אז עס איז שלעכט. דער גולם מיינט אז עס איז נישט קיין finished product. ער איז גאנץ okay, ער קען ליינען, ער קען קוקן, אבער ער איז נישט אינגאנצן דארט. anyway. תנו רבנן, גולמי כלי עץ טמאים, פשיטיים טהורים, גולמי כלי מתכות טהורים, פשיטיים טמאים, נמצא, טהור בכלי עץ, טמא בכלי מתכות, טהור בכלי מתכות, טמא בכלי עץ. וואס איז פשט אין דעם? איז דאס א גזירת הכתוב? so מ'וועט שוין זען אז דא אז דא אז דא א טעם אין דעם. so לאמיר זען. ערשטנס וואס איז גולם? וואס גייט אריין בגדר גולם? so אונז ווייסן מיר וואס בגדר פשוט איז. פשוט איז עפעס האט נישט קיין תוך. so דאס ווייס איך שוין, עפעס האט נישט קיין תוך פון עץ איז טהור און מתכות איז טמא. meaning ווען איך זאג טהור און טמא מיינט צו ראוי לקבל טומאה נישט ראוי לקבל טומאה. און נאכדעם איז דא, so יעצט וואס איז גולם? so דא מיר וויילע אין גולם כלי עץ. כל שעתיד לשוף, לשבץ, לגרר, לקרקב, להתיך בטונוס, מחוסר כן, okay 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 לאמיר צוריק גיין. לשוף מיינט sand ן. לשבץ מיינט מאכן I guess עפעס א design. Okay. ניין ס'איז אלץ designs. לגרר איז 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 קראצן, לקרקב, קען זיין ס'קומט אין די ווארט קרקוב ביי די מזבח, ניין, ס'מיינט אז מ'מאכט גרויסע גרויסע זאכן, moldings אזעלכע, להטיח בטונוס איז צו מאכן א finish, מחוסר כן ס'פעלט די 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 pedestal, אוי אויגן, אדער ס'פעלט אים א ס'פעלט אים א ליפ אזוי ארום דעם, אוי אוזן איז א הענטל, דאס איז אלץ טמא. again, ביי כלי עץ איז דאס טמא. so לאמיר זאגן ס'איז דא א בעכער און איך וויל לייגן צו דעם א פיסעלע, און ס'איז געמאכט פון האלץ, אויב ס'איז געמאכט פון האלץ איז שוין מקבל טומאה. אויב איך וויל מאכן א rim ארום די top, איז שוין מקבל טומאה. איך וויל מאכן א הענטל, מ'זאל עס קענען אנהאלטן, איז שוין מקבל טומאה. דו ווילסט מאכן א pattern, א design, דו ווילסט מאכן sand ן, דו ווילסט עס finish ן, די אלע זאכן איז עס שוין מקבל טומאה יעצט אפילו פארדעם. okay. מחוסר חטיטה, אויב ס'פעלט די תוך, basically, meaning אריינגראבן, איז דעמאלטס איז עס טהור, פארוואס? ווייל ס'האט נישט קיין תוך, זאגט גמרא מחוסר חטיטה פשיטא, איז א פשוטע כלי עץ, גמרא לא צריכא דחד כפיזה בקבא, so ער וויל מאכן א קו, און ער האט געמאכט דריי פערטל קו, so אפילו ער האט שוין א תוך, ווייל ער האט א דריי פערטל קו, איז דא א measurement וואס הייסט א כפיזה וואס ער איז א דריי פערטל קו, אבער היות איך וויל מאכן א קו, איז דאס נאך נישט מקבל טומאה. ואלו הן גולמי כלי מתכות, זיי ענדליך כל שעתיד לשוף, לשבץ, לגרר, לכרכר, להקיש בקורנס, ער וויל זעצן מיטן האמער, מחוסר כן, או אוגן או אוזן, basically די זעלבע זאך ווי ביי פשוטע כלי עץ, ווי ביי גולמי כלי עץ, איז עס טהור. אבער מחוסר כיסוי איז טמא. דאס איז שוין, ווייסט מען אויב ס'פעלט די דעקל, דאס מיינט נישט אז ס'פעלט פון די כלי. זאג מיר מאי שנא הני מאי שנא הני? יא דאס איז בעצם די key question. מאי שנא הני מאי שנא הני? ביי האלץ מחוסר כיסוי? האלץ אפילו נישט מחוסר כיסוי. מחוסר כיסוי איז עקסטרעם. meaning מחוסר כיסוי מיינט די כלי איז הונדערט פראצענט געענדיגט. מחוסר כיסוי זאגט אז עד כאן, אז ער איז שוין יא מקובל. א האלץ איז מקבל טומאה אפילו ווען ווען ער איז ווען ער נאכנישט געסענט איז ער שוין מקבל טומאה. זיכער קל וחומר ווען מען נישט קל וחומר איז מחוסר כיסוי. גמרא מאי שנא מאי שנא רבי יוחנן אמר הואיל לכבוד עשין רבי נחמן אמר הואיל ודמי ניכרים. וואס? נו, ניין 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 ניין, טהור כאן טמא כאן מיינט נישט, מיינט נישט אז יעדע מאל ער איז טמא איז ער טהור, ער מיינט עס איז דא categories וואס וואס זענען וואס זענען טהור דא און טמא דא, יא, meaning א פארטיגע כלי פון א כלי עץ און כלי מתכות זענען ביידע מקבל טומאה, ס'איז נישט קיין שאלה, נישט פון דעם רעדט מען. נו ס'איז דא א category וואס הייסט פשוטע כלי עץ, פשוטע כלי עץ איז נישט מקבל טומאה, פשוטע כלי מתכות איז יא מקבל טומאה. ס'איז דא א category הייסט גולמי כלי עץ, גולמי כלי עץ איז יא מקבל טומאה, גולמי כלי מתכות איז נישט מקבל טומאה. so די category איז טמא דא טהור דא. אבער אוודאי איז דא כלים וואס גייען זיין א standard פארטיגע כלי, בין של מתכות בין של בין של עץ זענען ביידע מקבל טומאה. טהור בכלי עץ און טמא בכלי מתכות איז פשוטים. פשוטע כלי עץ איז טהור און פשוטע כלי מתכות איז טמא. פשוט מיינט א א א כלי וואס האט נישט קיין תוך. א בלעך. א בלעך איז טמא פון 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 אייזן און טהור און טהור פון און טהור okay, על כל פנים איז פיין, זאגט די גמרא, מאי שנא, וואס איז פשט דאס? זאגט די גמרא אזוי. און ביידע תירוצים איז אין די אייזן. זאגט די גמרא אזוי, אייזן איז לכבוד עשויין. א א ס'איז א חשוב'ע כלי, און ער איז געמאכט אז מ'זאל אים present ן. meaning ס'דא צוויי סיבות פארוואס מענטשן, ס'דא צוויי מיני functions אין כלים. ס'דא א כלי וואס זיין function איז די utility שבו, ווי מ'קען עס נוצן. און נאכדעם איז דא א כלי וואס זיין function איז די presentation. so א כלי וואס זיין וואס זיין א חלק א significant חלק פון זיין function איז די presentation, איז אויב עס איז נישט presentable איז ער נישט קיין כלי. יא, וועגן דעם א כלי מתכות, פשט אזוי, א בעכער וואס האט נישט קיין פיס, וואס האט נישט קיין handle, וואס האט נישט קיין rim, וואס האט נישט קיין design, ער האט א function, דו קענסט טרינקען פון דעם no problem, דו קענסט פונקט אזוי טרינקען פון דעם יעצט ווי דו קענסט טרינקען פון דעם נאכדעם. נאר וואס? וועגן דעם, א גולם כלי עץ, וואס די point פון א גולם כלי עץ איז נישט presentable, ווייל ס'איז בכלל נישט presentable, איז היות דו קענסט טרינקען פון דעם היינט קענסטו טרינקען פון דעם מארגן, נישט קיין נפקא מינה. און וועגן דעם איז ער שוין מקבל טומאה פון דעם ווען ער איז א גולם. אבער מתכות וואס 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 הואיל לכבוד עשויין, ער האט געמאכט צו קענען לייגן אויף די שבת טיש, אן די finish גייט ער נישט גיין אויף די שבת טיש, ממילא איז ער נאכנישט קיין כלי. דאס איז איין תירוץ אין גמרא. די אנדערע תירוץ אין גמרא איז אז ס'איז זייער ענדליך אז מתכות איז טייער, און די געלט איז פשט אזוי, דו קענסט קויפן א בעכער מיט א פיסל אדער מיט א הענטל, let's put it this way, א בעכער וואס איז געמאכט צו קומען מיט א פיסל, יא, איז לאמיר זאגן דו קענסט פארקויפן, די סחורה דא איז ווערט פינף דאלער, מיט די פיסל קענסטו פארקויפן פאר פינף און דרייסיג, אן די פיסל קענסטו נישט פארקויפן פינף און דרייסיג, קענסט פארקויפן פאר צען, ס'איז נישט, ס'איז נישט די זאך. א מתכ א כלי עץ איז קאסט פחות או יותר ס'איז פינף דאלער plus צוויי דאלער פאר די labor plus נאך א דאלער ווייל ווייל איך קען דיך בא'גנב'ענען און finished איז די די total גייט זיין eight fifty plus tax. א א א מתכות דו גייסט נעמסט אלע material צוזאמען איז גייסט קאסט 35 ס'איז א אנדערע ביזנעס און ממילא אויב דו האסט נישט די finish האסטו נישט די עיקר זאך און וועגן דעם גייט עס נישט דאס. זאג מיר מאי בינייהו ס'איז גאנץ ענדליך די צווייטע ריצעפט. גמרא איכא בינייהו כלי עצים, אז א כלי עצים וואס איז טייער אבער ס'איז נישט עשוי להתכבד. וואס דער ר' נחמן תלמיד אמר ר' נחמן כלי עצים ככלי מתכות דמי. מכלל, יא, עס איז ככלי מתכות, פארוואס? ווייל ר' נחמנ'ס טעם איז הואיל ודמיהן מעיקרים, און כלי עצים איז יקיים איז כלי מעיקרים, און וועגן דעם אפילו עס איז נישט עשוי להתכבד, אפילו עס איז נישט קיין presentable כלי, אבער היות עס איז טייער, וועגן דעם איז ער איז ער נישט מקבל טומאה ווי אזוי לאנג מען finish ט אים. זאגט די גמרא מכלל דכלי עצים מקבלי טומאה, זאגט די גמרא אין, תניא רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, מה טוב לכל מעשה עזים תסחטוהו, להביא דבר הבא מן העזים, אז any זאך וואס קומט מן העזים, אפילו כאילו מן הקרניים, מן הטלפיים, וואס דאס איז כאילו כלי עצים, איז דאס איז יא מקבל טומאה. שאר בהמה וחיה, וויאזוי ווייס איך עס נישט נאר עזים, נאר יעדע בהמה וחיה, תלמוד לומר, וכל מעשה, אם כן מה תלמוד לומר עזים פרט לעופות. אז עופות. אז זייער עצם איז נישט מקבל טומאה, אבער פון א חיה און א בהמה, זייער עצם איז יא מקבל טומאה, און ס'איז דמיהם יקרים, און היות ס'איז דמיהם יקרים און די הלכה איז אז ס'איז מקבל טומאה, און ס'איז אין די category פון כלי מתכות, אז אויב מ'האט עס נישט געפינישט, אויב ס'פעלט די finish, איז נישט מקבל טומאה. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, און זעמיר ווייטער דא אין די ענין פון עס איז דא זאכן וואס זענען אמאל אזוי און אמאל אזוי, איז החייב בשקדים המרים, סאו עס איז דא צוויי מיני שקדים, עס איז דא ביטערע שקדים, עס איז דא זיסע שקדים, אונזער שקדים וואס אונז עסן איז זיסע שקדים, ביטערע שקדים זענען נישט ראוי לאכילה, meaning ס'ווערט אזוי ביטער אז מ'קען עס נישט עסן אפילו, איז וואס? ניין שקדים זענען almonds, איז החייב בשקדים המרים פטור במתוקים, החייב במתוקים פטור במרים. אה, בתרומות ומעשרות. יעצט גייט די ברייתא מסביר זיין תנו רבנן, שקדים המרים, קטנים חייבים, גדולים פטורים. יעצט, ווען ער גייט ווערן ripe, גייט ער ווערן זייער ביטער, און מ'גייט אים שוין נישט קענען עסן. so ער איז נאר חייב בתרומות ומעשרות פאר ער ווערט ripe. קטנים, פאר ער ווערט ripe. ווייל איינמאל ער ווערט ripe קען מען אים שוין נישט עסן. so, שקדים המרים זענען קטנים meaning unripe שקדים המרים זענען חייב במעשרות, און ripe ones זענען שוין נישט ווייל יעצט קען מען אים שוין נישט עסן. מתוקים איז פארקערט, ווען ער איז נישט ripe איז ער נישט געמאכט צו עסן, איז ער נישט מחויב אין תרומות ומעשרות, ווען ער גייט ווערן ripe קען מען אים גוט עסן, איז אזוי, תנו רבנן שקדים המרים קטנים חייבים גדולים פטורים, מתוקים גדולים חייבים קטנים פטורים, רבי ישמעאל ברבי יוסי אומר, משום אביו, זה וזה לפטור, אז שקדים המרים איז קיינמאל נישט חייב, ווען ער איז ripe איז ער נישט חייב ווייל מ'קען אים נישט עסן, און ווען ער איז קליין איז ער נישט איז ער נישט חייב ווייל ער איז נישט ripe, און ממילא איז זה וזה פ זה וזה לפטור, ואמרי לה זה זה וזה לחיוב. אמר רבי אילעא, הורה רבי חנינא בן ציפורי כדברי אומר זה וזה לפטור, אז אייביג פטור, ערשטנס ווייל ער איז נישט ripe און צווייטנס ווייל ער איז נישט ראוי לאכילה. למאן דאמר זה וזה לחיוב, גדולים למאי חזו, פארוואס איז גדולים חייב? איז קטנים ווייס איך פארוואס איז חייב, ווייל ער איז נישט ביטער. גדולים פארוואס איז ער חייב? זאג איך דיך, מפני שראוי למשקין בו על ידי האור, אויב מען toast עס ווערט עס זיס און נעמט אוועק די edge פון די ביטערקייט און ממילא היות potentially קען מען אים עסן איז דעמאלטס ער חייב. זאגט די הייליגע משנה, התמד, איז נאך וואס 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 שקויעכסטו? זאגט די הייליגע משנה, התמד, עד שלא החמיץ, אינו נקרא בכסף מעשר, איז אזוי, וואס איז תמד? תמד איז grape juice. יא? ניין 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 ניין. יעצט. ניין. תמד איז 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 ס'איז נישט raisin wine, אבער ס'איז געמאכט sort of, זעט אויס ווי ווי ווי, כ'ווייס נישט ווי concentrated איז די ריכטיגע ווארט, מ'האט גענומען sediments פון די פון די פון וויין, און מ'האט עס געלייגט אין אזא פילטער, אזוי ווי מ'מאכט דא א coffee filter, און מען גיסט אריין, מען גיסט אריין, מען גיסט אריין וואסער, און די וואסער נעמט די די טעם פון די וויין. יעצט, ס'נעמט צייט ביז דאס ferment, so ער דארף אויך ferment ן, ווען די וואסער אויסגעמישט מיט די מיט די וואס האט קולט געווען די יין, איז ער דארף חומר, ווי לאנג ער איז אזוי, so כ'מיין ס'איז 3 טעג אפשר, איז. so. ווילאנג ער איז נישט מחמיץ האט ער א דין ווי וואסער, איז ער plain ע וואסער, ער קען האבן די color פון וויין, ער קען האבן אפילו א taste אביסל, אבער ווילאנג ווילאנג ער איז נישט מחמיץ איז ער וואסער, איינמאל ער איז מחמיץ איז ער וויין, וואס איז די חילוק צווישן א דין פון וואסער און וויין חוץ פון בורא פרי הגפן, איז דא איז אזוי, ערשטנס וואסער איז נישט מחיוב בתרומות ומעשרות, וויין איז יא, ס'איז number one, צוויי, לאמיר זאגן, so דא האט מען מסתם שוין גענומען תרומות ומעשרות, so. מעשר שני אין ירושלים קען מען נאר קויפן קען מען נאר קויפן עסן, מען קען קויפן מען קען קויפן fruits און vegetables, מען קען קויפן וויין, וואסער טאר מען נישט קויפן פון געלט פון מעשר שני, so תמד עד שלא החמיץ קען מען נישט קויפן פון געלט פון מעשר שני, און משהחמיץ קען מען יא קויפן פון געלט פון מעשר שני אין ירושלים. number two, וואסער וואס גייט אריין אין א מקווה פסל'ט א מקווה, מים שאובים, מים שאובים וואס גייט אריין אין מקווה פסל'ט די מקווה, וויין וואס גייט אריין אין מקווה פסל'ט נישט די מקווה. הא? יא. איז וואס? פארוואס וואסער פסל'ט א מקווה? תמיד גייט יא אפ, ווילאנג ער איז ווילאנג ער איז נישט וויין, ווייל ער איז ער וואסער. וואס? וויין פסל'ט נישט קיין מקווה. די סיבה פארוואס מים שאובים פסל'ן א מקווה איז ווייל כ'האב מורא. אז מען גייט מאכן מים שאובים, מען גייט מאכן מקוואות און מים שאובים. איז איז אזוי, הטמא דארט שלא יחמץ אינו ניכר בגזע מעשה, אי פוסל את המקווה, משיחמץ ניכר בגזע מעשה, ואינו פוסל את המקווה. האחים השותפים, אה דאס איז פעסט קאמפליצירט, okay, האחים השותפים, ווענדט זיך focus. כשחייבים בקלבון, פטורים ממעשר בהמה. Okay. יעצט, איז אזוי. קלבון איז ווען איינער גיבט א מחצית השקל, האט ער געגעבן א מחצית השקל. So, די שאלה איז ווען ער דארף צוגעבן. יעצט, אויב, אויב איינער, אויב איינער גיבט א שקל און ער בעט change, דעמאלטס דארף ער זיכער צוגעבן א קלבון. יא? So יעצט. יא. Okay, דאס וועלן מיר זען מארגן. דאס איז נישט בכלל נישט. Okay, פיין, בשלום.